Tervitused siit Lasnamäe kergejõustikuvalli kunstmurustaadionilt, kus kohe-kohe on algamas Evald Tipneri 1-16 finaal mäng Infonet 2 ja Pärnu linnameeskonna vahel. Nagu näete, siis hetkel veel mõlema meeskonna kaptenid Joel Vabrit ja Jevgeni Kutšoglu on siis kohtunikega kätlemas ja Rauno Tutsel keskel seda mängu kokku õmblemas. Nüüd Sarapu mitmel korral võtab ette. Efektne sööt ja kas tuleb siit ära Hansonin suurepärane võimalus, aga pisut lendab üle jalase löök ja et Levadia valitseb meistrimängust, et sealgi kõik on võimalik, et üks värav ja taktika muutub, aga nüüd läbi see, et Henri Hansoni suurepärane võimalus, kas lööb ära ja tuleb sealt Selensov, võtab Hansoni maha ja kas tuleb ikkagi hea kollane kaart. Laurits astub palli taha ja lööb posti, milline eksimus, oi! Suurepärane võimalus Pärnul juhtim minna, aga seda veel ei tule. Taavi Laurits haarab ka peas kinni. Ühel või väiksemal või paremal tasemel kõik. Aga siin hea püssööd, Sarapu versus Aristov, 2-5. Nüüd Hansonit pall alla ja on olemas, lõpuks on, tuleb ära. Tuli see pall alla, lõpuks seal on olemas. Enver Lauter lööb selle värava. Seni suhteliselt märkamatult keskväljal tegutsenud mees, aga nüüd Sarapult pall alla, sealt Hansonit veel selline pool. Eks see ei loe enam midagi. Pärnu on 1-0 ees ja siin isegi Pärnu toetajad, kes on tulnud omasi toetama siis. Nemad ka avavad laulu siin nüüd Infonet teisel poolel, mis seal täpselt toimub, kas oi kui lähedal. Neline klassikene overlap Saarsi ja tema vahel nüüd kergelt libastub siin välja kurtspurul ja nüüd Silent Soho pudistab, aga tema õnneks on seal, tema seal kaitsed jaal ja nüüd korralik seal. Hoog oli ikkagi piisavalt rahulik, et noh, sai ikkagi lõpude lõpuks Abrit võrlemisi muretult selle palli püüda, nüüd siin üritatakse penaltit võita ja tuleb lõpuks see penalti ära seal paremale poole, aga siis lendas pall posti, vaata mis nüüd välja mõeldakse ja saadab see kord alla kiinnalt alla nurke, saab Laurits lõpuks oma värava kirja, 71 minutil Pärnu linna meeskond 2-0 ette ja kas sellega nüüd asjad otsustatud, et kui siin Infonet just viimast 2 minutit oli ärganud ja paar ohtlik olukord tekitas, siis lõpuks see viimased minutid minemas on ja siin kas nüüd nurga löök oleks tulemas, villata seal lõpuks ikkagi Vabrit ütleb, et ma ise tulen ja nüüd korralik pirukas on, kas sealt mis sealt välja mõetakse ja kas on olemas seal ikkagi nurga, vabandust, et nurga. Tegelikult ka mängu senaarium on juba peaaegu paigas, aga vaatame siin Isakov ja Kirs mängivad kenasti kokku, Kirs lööb ka, see palli läheb veel väravasse, aga nüüd palli endab sinna taha posti ja kas see on nüüd seal Kristen Saarts, kes selle ära lööb, et siin sai viimased minutid ründavamas faasis mängida ja lööb selle ilusti ära. Et seal kenasti mängist Isakov Kirs kokku, selle Kirsi löögi suudab kõigepealt Selensov tõrjuda, aga siis lendab pall sinna taha posti, kust on Kristen Saarts olemas ja lööb selle palli valvete võrku ära, vaatame kordusest ka veel, Kirs lööb, üritaski seal kuidagi, silmad olid ka, tunduski, et nüüd jääb pall Martin Mardistele ja usun, et kohe kõlab ka lõpu vile, nii on. Pärnu linna meeskond marsib, Evald Tipneri karikasarja 16 parima sekka.